Mandiphinde ndizibulisele kwakhona ababukela emakhaya iindaba zanamhlanje neziphakelwa nguSiphamandla Yawa. Uye waphinda wabanjwa ke ummi waseSouth Africa osebenza eHome Affairs ebanjelwa ukuthengisa ii-ID neepaspoti to abantu bangaphandle abalapha eSouth Africa ongekho semthethweni. Luyaqhubeleka uqhankqalazo labemi baseSouth Africa bathi unotshe iimpundu zelawo asuzuva ngogavumenti abemi bangaphandle mabaphume. Njengoba besenditshilo ke babukeli, iindaba ziyaphazamiseka and ziyabhudeka ngoba kaloku sinoxanduva and zininzi izinto ezenzeka apha eSouth Africa. Si-under pressure, siphantsi koxinzelelo, yonke nje loo nyuvedem yenzeka. Bevakalise izimvo zabo abemi baseSouth Africa kwii-artist nama-celebrity aseSouth Africa a-useless angenzi into nge-illegal immigrations. Bathi abasoze baphinde basapote abemi baseSouth Africa bazimvomi, bathi bazozibhoyikhatha ngelesiRhanuka. Ewe kalo mphulaphuli, xa u-useless akho mntu okubonela ntweni ngoba awuzisi ungeniso, into yenzayo uyamilkha. Kubonakale ugxubhugxubhu kwiposti kaDJ Tira ebezama ukhankasa i-event ezayo. Abemi baseSouth Africa baye baflada ke kwii-comments besithi, ye madoda, njembe thina sibhizi silungisa ikhantri nina nifuna usinxilisa. Kutheni nifuna usenza domo singabi nangqondo? Kanti ingxaki yenu yintoni? Bathi ke abemi baseSouth Africa abazingeni nabo DJ yabo boojuxuza neetshomi zabo, kuselwe neetshomi zabo njengoba beqhele ukwenza xa benemali, then bahambe bayolala. Badikwa unotshe abami baseSouth Africa ngapha eRustenburg, babonakalise begqogqwa ii-buildings ezihayijekhwe ngabokufika abangekho semthethweni apha kule country. Ewe kaloku mphulaphuli, xa ikhantri and ugavumenti engenamthetho kuba njalo. Babonakale beqhankqalaza abemi bangaphandle ngapha kwelaseKapa. Ziyabhudeka ke baphulaphula iindaba, kaloku si-traumatized benditshilo, nizama ukundicengela. Basaqhankqalaza ke abemi bakokufika, babhizi bathuka ijaji, bathuka ugavumenti waseSouth Africa, kodwa loo nto abakwazi uyenza emazweni wabo. Ngamadoda anjani akwazi uthukisa bathuke ugavumenti? Ewe kaloku kubi kunjalo. Umntu makahambe ayothuka akhalele izikhalazo zakhe namalungelo akhe kugavumenti wakhe, not apha eSouth Africa. Ugavumenti waseSouth Africa ubonakala and ephantsi koxinzelelo ngoba umthwalo mnintsi. Uvakele ke ummi waseSouth Africa esithi yeke abantwana bethu bowutsho bafunde, njengoba kubonakala inani labantu bokufika befunduka bephindela emazweni wabo. Iye yakhala ke intombi efike eZimbabwe yathi, yho madoda, niyabona into enenze yona abaSouth African, ngoku ndibuyele entsimini funeka ndilime ukuze nditye, kanti eSouth Africa bendiphila i-soft life under coast of South Africans. Ewe kalo mphulaphuli, kukho nabanye ke abesuka ngapha kooma-Ethiopia babhizi bathengisela abantwana ukutya okunepoyzini ngeenjongo zobulala i-South Africans. Heyi, kubi baphulaphuli. URamaphosa akazi nanto nasihlahla, ndiyabona isihlahla sakhe siyaqaqamba begqiba udlala ezamanqindi. Akho nto ethethisekayo kaloku, ingathi ayingomongameli. Bavakalise izimvo zabo abemi baseSouth Africa, bathi emadoda, enough is enough. Asuzusapota kwaloo Bafana Bafana engapha eMexico, sisapota iMarch and March kaJacinta noKhupha Bathakathi Phethe ya ke. Madoda, izophinda idibane kwixesha elilandelayo kwiindaba zika-2 o'clock. Igama ke nguSiphamandla Yawa, ezi ziindaba zakoNowhere.